Аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Хәлыбзиақәа. Аԥсны иҟоу Аахыҵ Уаԥстәыла ацҳаражәҳәарҭаҿы нанҳәамза 8, 2008 шықәсатәи ахҭысқәа ргәаладыршәеит. 11 шықәса ҵит Қырҭтәыла аруаа еибашьрала Аахыҵ Уаԥстәыла иақәлеижьҭеи. Ари ахҭыс иахҟьаны иҭахеит зықьҩык инарыцны ауааԥсыреи Урыстәыла абжьаҟазаратә мчқәа рхаҭарнакцәеи. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымбеи, атәыла анапхгареи аиҳабыра рхаҭарнакцәеи ареспубликаҿы иҟоу Аахыҵ Уаԥстәыла ахаҭарнакра иаҭааны иҭахаз ргәаладыршәеит. Иара убас ари амш аҽны Аԥсныҟа дааит Аахыҵ Уаԥстәыла адәныҟатәи аусқәа рминистр Дмитри Медоев. Ажәабжь иацылҵоит Дениза Гергиаԥҳа. Нанҳәамза 8, 2008 шықәса ишьаарҵәырахаз рыцхәны Аахыҵ Уаԥстәыла аҭоурых адаҟьақәа рнылеит. Хәымш Цхинвал ақалақь аҿы аибашьра цон, иҭахеит ирацәаҩны аҭынч уааԥсыра. Аԥсны иҟоу Аахыҵ Уаԥстәыла ацҳаражәҳәаҩ Олег Бациев иазгәеиҭеит ауаԥс жәлар иаадырԥшыз агәымшәареи Урыстәылатәи Афедерациа иҟанаҵаз ацхыраареи рыбзоураны Аахыҵ Уаԥстәыла ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа рҟынтәи ахы шақәиҭхаз. Хотел бы выразить благодарность руководству и народу Российской Федерации и Республики Абхазия за помощь и поддержку, которая была оказана Республике Южная Осетия в 2008 году и продолжает оказываться сегодня. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иазгәеиҭеит, 2008 шықәса рзы ауаԥсқәа аҿагылара ӷәӷәа ҟарымҵазҭгьы, амилаҭ рлахьынҵа ашәарҭа ишҭадыргылоз ақырҭқәа. Это страница, которая останется в истории Грузии чёрным пятном. Это попытка совершить геноцид в отношении не только осетинского народа. Мы прекрасно знаем, что если бы удалось там, события развивались бы и в нашем направлении. И те смелые решения руководства России, которые были приняты в эти дни и впоследствии, дали возможности сохранить наши народы. Мы всегда говорим о том, что выражаем самую глубокую благодарность русскому народу, России, руководству за то, что были предприняты беспрецедентные шаги в ходе этих событий. И вечная память всем погибшим, мирным жителям, ополченцам, миротворцам, воинам, которые отдали свои жизни за то, чтобы сохранилась эта страна. И всем нам самых добрых, цивилизованных отношений и развития Южной Осетии. Нам, мы связаны, и эта связь должна быть непрерывной. Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Алексеи Двинянин дазааҭгылеит Аԥсни Аахыҵ Уаԥстәылеи рыжәларқәа Урыстәыла аганахьала еснагь ахылаԥшреи ацхыраареи шроуа. Не понаслышке знаю, что боль юго-осетин близка абхазам, которые также испытали на себе всю тяжесть походов заингурских конкистадоров. Уверен, что настанет время, когда грузинским разжигателям двух войн придётся ответить за свои злодеяния перед народами Республики Южная Осетия и Республики Абхазия. Тогда, в августе 2008 года, Россия справедливо и честно, что бы там ни говорили на Западе, протянула руку помощи горящему Цхинвалу и принудила Грузию к миру. Сегодня мы оказываем всестороннюю поддержку развитию Республики Южная Осетия, способствуем её международному признанию, отстаиваем её позиции в непростых, подчас совсем неконструктивных переговорах с западными партнёрами. Хәымш ицоз ари аибашьра ашьҭахь нанҳәамза 26 рзы Аԥсни Аахыҵ Уаԥстәылеи рхьыԥшымра Урыстәыла аганахьала азхаҵара аиуит. Дениза Гергиаԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба инапы зцаҩыз аусԥҟа инақәыршәаны, абиблиотекатә усхк аҿы акыр шықәсатәи лџьабааи ллагалеи рзы Џьгьардатәи ақыҭатә библиотека еиҳабыс иҟаз Лилиа Кәаранӡиаԥҳа илыхҵоуп Аԥсны зҽаԥсазтәыз акультура аусзуҩ ҳәа аҳаҭыртә хьӡы. Лилиа Кәаранӡиаԥҳа илыхҵоу ахьӡ лыдныҳәало акыр шықәса инеиԥынкыланы илбаз аџьабаа азы иҭабуп ҳәа ларҳәеит Очамчыра араион ахадараҿы. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иусԥҟала, иара убас аҳәынҭқарратә телерадио илахәыра ашьақәгылареи акыр шықәса лҵшәа бзиала лусуреи рзы Елеонора Барцыцԥҳа илыхҵоуп Аԥсны зҽаԥсазтәыз акультура аусзуҩ ҳәа аҳаҭыртә хьӡы. Ари ахҭыс Елеонора Константин-иԥҳа аус лыцызуа зегьы гәык-ԥсыкала илыдаҳныҳәалоит. Аԥсны атәылахьчара аминистрраҿы имҩаԥысит Урыстәыла еиуеиԥшым иреиҳаӡоу арраҵаратә усҳәарҭақәа рҿы Аԥснынтәи аҵара зҵо акурсантцәеи атәылахьчара аминистр Мераб Кьышьмариеи реиԥылара. Ас еиԥш иҟоу аусмҩаԥгатәқәа араҟа шықәсык ахь знык имҩаԥыргоит. Аиԥылараҿы ирылацәажәоит акурсантцәа реихьӡарақәеи реиҵахарақәеи. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. 2010 шықәса инадыркны, Аԥсни Урыстәылеи рминистррақәа ирыбжьарҵахьаз аиқәшаҳаҭра инақәыршәаны, атәыла анҭыҵтәи иреиҳаӡоу арраҵаратә усбарҭақәа рҿы Аԥснытәи акурсантцәа аҵара рҵоит. Ҳазлацәажәо ашықәс инаркны иахьа уажәраанӡа Урыстәылатәи арратә ҵараиурҭақәа рахь инашьҭуп 400-ҩык инареиҳаны Аԥснытәи абитуриентцәа. Урҭ рахьтә 219-ҩык макьана аҵара рҵоит. Убасгьы 200-ҩык инареиҳаны рҵара хрыкәшаны аусура иалагахьеит Урыстәыла атәылахьчара аминистрреи амчратә усбарҭақәеи рҿы. В настоящее время 219 курсантов проходят обучение, 35 из них являются выпускниками 2019 года. В этом году для поступления в военно-учебные заведения Министерства обороны Российской Федерации было принято 78 заявлений. Из них прошли вступительные испытания 65 кандидатов, которые были допущены к курсу молодого бойца согласно приказа министра обороны. Аԥсны атәылахьчара аминистрра ҭакԥхықәрала иазнеиуеит Урыстәыла аҵара зҵо акурсантцәа рҵаратә процесс амҩаԥысшьа. Убри азоуп есышықәса ас еиԥш иҟоу аиԥыларақәа зымҩаԥыргогьы. Урҭ рҿы хаҭала иалацәажәоит зегь раԥхьа иргыланы акурсантцәа рырратә леишәа зеиԥшроу. Санкт-Петербургтәи арра-медицинатә академиаҿы аҵара зҵо дыруаӡәкуп акурсант Инал Арџьениа. Аҵара апроцесс даара интерес аҵоуп уҳәар ҟалоит, арҵаҩцәа аматериал иурҭо рызегьы даара иҵауланы иурҭоит, убас удырра издырҳауеит урҵаҩцәа. Агәазыҳәара умазар, иузыҟамҵо егьыҟаӡам, рызегьы марианы иухаугоит ахәҭоу аҵараиурҭаҿы. Сара ахәбатәи акурс аҿы стәоуп уажәы. Ҩышықәса аанхеит, нас уи аамышьҭахь аординатура, нас аҵара иҩацҵаны даҽа хәбаҟа шықәса аанхеит уҳәар ҟалоит. Аҵара салгар, хымԥада, арахь схынҳәуеит. Сынтәа Урыстәыла иреиҳаӡоу арратә ҵараиурҭақәа ирҭалараны иҟоу 65-ҩык аҿар Аԥсны атәылахьчара аминистрра абазаҿы аруаҩ қәыԥш икурсқәа ирхысуеит. Нала Чхинџьариа-ԥҳа, Степан Мартиросиан, Девид Анқәаб, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҩышықәса ҵуеит ачымазара иахҟьаны Аԥснытәи арасаҭрақәа аҽаҩра аармышьҭуеижьҭеи. Сынтәа Аԥсны анапхгареи Урыстәылатәи аспециалистцәеи, иара убасгьы жәларбжьаратәи аиҿкаарақәа иҟарҵаз ацхыраара иабзоураны арасаҭрақәа зегьы хәышәтәын уҳәар алшоит. Ажәабжь ациҵоит Даур Инеԥшьба. Раԥхьа ҳара ҳаҭааит Очамчыра араион аҿы иҟоу араса ааӡарҭатә нхамҩа, Араса ӷәӷәа ҳәа хьӡыс измоу. Уи напхгара азиуеит Беслан Кәарҷиа. Араҟа имаҷым аҽаҩра аазышьҭуа арасаҭрақәа. Дара сынтәа аспециалистцәа рабжьгарақәа инарықәыршәаны ирхәышәтәит. Ахәышәтәрагьы амоуп ахатәы ԥҟарақәа. Ԥшьынтәи ҳхәышәтәит, ҳалагеит апрель азын, аҩбатәи маи азын, ахԥатәи ииун азын, аҵыхәтәантәи ииуль азын иаҳхәышәтәит. Ахәышәтәрагьы иара аамҭа амоуп, иара ахәшәқәа ҽынла ашоура аныҟоу амч рымаӡам, уи азын асааҭ 9 рзын ахәылбыҽха уахынла ҳалалагон, ашьыжьынӡа асааҭ 7-нӡа ус ҳуан. Уаанӡеиԥш уажәгьы Урыстәылатәи аспециалистцәа игәарҭон ирхәышәтәыз араса иҿырхуа аҽаҩра зеиԥшраз. Дара ражәақәа рыла, уи алҵшәақәа сынтәа ибзиоуп ҳәа рзуҳәар алшоит. Беслан Кәарҷиа инхамҩаҿы 90% инарыцны иҭаргало аҽаҩра ахаҭабзиара ҳаракуп. Эффективность от предложенных мер по защите растений против болезней составляет где-то от 70 до 85% по тем осмотренным участкам, которые мы провели. Убри аан Анна Малыхина иазгәалҭеит, макьанагьы анхамҩаҿ ишыҟоу аҽаҩра ԥхасҭа зҭоу ахәаҷақәа, аха ҳаԥхьаҟа арасаҭрақәа ишахәҭоу еиԥш ихәышәтәызар, дара акгьы рылшом. Араса аҿыхра анаҩс амра ицәҵаны ирҩатәуп ахаҭабзиара бжьымсырц азы. Арҭ аԥҟарақәа ирықәныҟәоит Беслан Кәарҷиа напхгара ззиуа анхамҩаҿы. Под солнцем он очень хорошо доходит в сушке. То есть не надо его снимать сырым, потому что в собранном виде тоже распространяются болезни. Те, которые есть, они тоже передаются другим орехам, это может испортить орех. Поэтому его надо целесообразно подсушить, очистить, собрать. Иҳәатәуп убасгьы ари анхамҩаҿ иҭаргало аҽаҩра адәаҿы ишьҭаҵаны иандырҩалак анаҩс, ҳаамҭазтәи атехнологиа рхы иархәаны ишгәылырхуа. Очамчыра араион Кәада ақыҭан инхо Альберт Кәарҷиа аспециалистцәа рабжьгарақәа инарықәыршәаны ихәышәтәуеит араса. Араҟа еиҭаҳау сынтәа хышықәса рхыҵит, аха ирҿалаз араса гәылҭәаан иҟоуп. Уи зыбзоуроу Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистрреи Урыстәылатәи аспециалистцәеи рабжьгарақәеи имҩаԥгаз ахәышәтәрақәеи роуп. Практически нет пятнистости листьев, нет бактериальных заболеваний, нет монилиоза, монилиальной гнили. Всё, что можно сейчас показать как, наверное, недостаток технологий или мало мы проводили фунгицидных обработок. Здесь осталось, идёт повторное заражение мучнистой росы на молодом приросте. А что надо делать? Ну, сейчас уже ничего. Мы готовим сейчас предложение по началу работы в зимний период с подбором фунгицидов. Конечно, эта работа не была бы настолько эффективной, если бы не было поддержки Министерства сельского хозяйства Республики Абхазия. Ӷәадатәи анхацәа ирҳәон сынтәа ирхәышәтәыз арасаҭрақәа аҽаҩра бзиа шаарышьҭыз. Фынтә ихәышәтәхьеит, ибзиоуп. Изымхәышәтәыз итәы ҽеим, аха изхәышәтәыз итәы бзиахоит. Ус ақыҭаҿы егьыс арасақәа змаз ирхәышәтәума Ӷәада? Изхәышәтәыз ауп, изымхәышәтәыз ауп. Абжаҩык ирхәышәтәит, абжаҩык ирзымхәышәтәит. Напыла ицәгьан ахәышәтәра, атрактор ахь ҳнеиуаз ара ихәышәтәит. Икәаԥӡа, ишәыла ибеит ишааз, икаԥсазгьы ихәаԥсам, ибаам, ибзиоуп. Арасаҭрақәа маҷымкәа имоуп Ҷлоу ақыҭан инхо Асҭамыр Ҵәыџьба. Иара ҵыԥхи ҵыԥхҵәеи аҽаҩра ҳәа акгьы изҭамгалеит, иҟаз ачымазара иахҟьаны. Сынтәа Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистрреи Урыстәылатәи аспециалистцәеи рабжьгарақәа инарықәыршәаны, ҩынтә ихәышәтәит ԥшьынтә рҭыԥан. Какой плюс этого участка? Вы видите, что здесь абсолютно чисто, нет поросли, нет сорняка вокруг деревьев и между рядами. Орех хорошо проветривается, и минимальное количество болезней, которые, ну, здесь есть. Орех тёмный, у него достаточно элементов питания, поэтому деревья сильные и устойчивые по иммунитету. И вот здесь результат от того, что люди делали. Мы раскололи 100 орехов, 80% из них абсолютно здоровые, имеют ровное ядро, выполненное и тяжёлое на вес. Значит, здесь будет качество, здесь будет достаточно масел, микроэлементов, все вкусовые качества будут сохранены. То есть это высококачественный продукт. Ҷлоутәи анхаҩы Асҭамыр Ҵәыџьба иҭаацәеи иареи рџьабаа рацәоуп ауҭраҭыхи аԥсаатәи, арахә ааӡареи араса ааӡареи рус аҟны. Асҭамыр иҳәеит араса ахәышәтәра алҵшәа бзиақәа шаанашьҭуа. Сынтәа ҳаиӷьуп, ҳаиӷьуп, хәшәқәакгьы ҳарҭан, егьи аминистр Миран Какалиа ацхыраарақәа ҳаиҭоит, иҳаиҭеит, ҩынтә иаҳхәышәтәит. Еиӷьуп, 70, 75% рҟынӡа уи дақәгәыӷыртә иҟоуп. Араса аазрыхуа араионқәа ируакуп Гал. Абар сынтәа ҩышықәсоуп араҟа ачымазара иахҟьаны аҽаҩра ҭарымгалоижьҭеи, аха сынтәа аҳәынҭқарра анапхгара иҟарҵаз ацхыраара иабзоураны ихәышәтәын арасаҭрақәа. Урҭ ируакуп аҩадатәи Баркьаԥ ақыҭан инхо Бижьан Убириа ирасаҭра. После двух лет неурожайности я и население решил в этом году сделать максимум, чтобы урожай был нормальный. Государство помог в этом плане, дали вовремя лекарства для лечения. Урожай нормальный. И качество хорошее, и количество тоже жаловаться не стоит. Аԥшьаша аҽны Галтәи арасаҭрақәа гәарҭон Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистрра ахаҭарнакцәеи Урыстәылатәи аспециалистцәеи. Дара иазгәарҭеит сынтәа имҩаԥгаз ахәышәтәрақәа ирыбзоураны анхацәа имаҷымкәа аҽаҩра шҭаргало. Думали, предполагали, что эффективность будет отлично, если это будет процентов 60-70. На сегодняшний момент видим эффективность от 70 до 90%. Ҳзацәажәоз Галтәи анхацәа ирҳәон ироуа аҽаҩра иабзоураны рыбзазаратә проблемақәа рыӡбара шрылшо сынтәа. Уи дрыҵабыргит араион ахадара ахаҭарнакцәагьы. Абра аԥакәа ачымазара иҟаз азыҳәан имҩаԥгаз аусқәа зегьы-зегьы ааидкыланы иуҳәозар, ҳара иҳамоуп иахьа узхәаԥшыша, узеигәырӷьаша ус, 80% иреиҳаны ҳара Гал араион иақәҳархеит араса сынтәа. Ҳажәлар, Гал араион иқәынхо ауааԥсыра иахьа аџьармыкьа аныҟоу амшқәа шәааир ижәбоит, Усҟан аџьармыкьала 15-ҩык, 20-ҩык убозар, иахьа 100-ҩык, 200-ҩык ауааԥсыра зегьы ахәаахәҭра, аҭира, ргәырӷьаҵәа иҭабуп идуӡӡан ҳәа расҳәар сҭахуп. Иахьа абри аус ицқьаны иавагылаз ауаа, аԥхьаӡа инаргыланы ҳҳәынҭқарра ахада, абри аус адҵа ӷәӷәа ҟаҵаны, аԥхьатәи авопрос ықәыргыланы иҟаиҵаз убри ауп, иахьа Аԥсны аҳәынҭқарра аҩныҵҟа иҟоу арасадрақәа зегьы ашьақәыргылара азыҳәан. Аԥсныҟа иаагоуп ирацәаны, иахьа уажәраанӡагьы абраҵәҟьа иҳамоуп, чымазарақәа ӷәӷәақәа иҟаз рыхьӡала ахәшәқәа рацәаны абра иаагоуп Аԥсны, ҳара Гал араион мацара иҳауз. 80 миллион рҟынӡа рыхә ҳара абра Гал араион иҳауит. Ҳара ԥшьынтәи ахәышәтәра мҩаԥаагеит, иҭабуп ҳәа расҳәоит еиҭахгьы аԥыза-министр, ақыҭанхамҩа аминистр, уеидгылар иаҳзыҟамҵогьы ыҟаӡам. Иахьа иҭабуп ҳәа шәарҳәоит зегьы, иҭабуп ҳәа рарҳәоит зегьы, Гал араион иқәынхо ауааԥсыра зегьы ацхыраара иҟаҵо азыҳәан. Аԥсны анапхгара иҟарҵаз афинанстә цхыраара анаҩс, иара убасгьы хәшәыла анхамҩақәеи анхацәеи реиқәыршәараҿы агуманитартә цхыраара ҟанаҵеит Урыстәыла, араҟа аус зуа аспециалистцәа алаҳамҵозар. Иара убасгьы ацхыраара ҟарҵеит жәларбжьаратәи аиҿкаарақәа. Иазгәаҭатәуп Аԥсны аиҳабыра ирыдыркылоз ақәҵара инақәыршәаны, сынтәа араса аҳәаанырцә изҭиуа рзы уаанӡа иҟаз ахәԥсы ахшәаара шаанкыло. Даур Инаԥшьба, Степан Мартиросиан, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҿартә политиказы аҳәынҭқарратә еилакы есышықәса имҩаԥнагоит абиԥараҿы рааӡареи рыҿиареи рзы еиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәа. Убас аилак ацхыраарала, Гәдоуҭа ақалақь аҿы имҩаԥысуеит арра маҵзура иахысраны иҟоу аҿар рзы арра-патриоттә лагер. Ажәабжь ацылҵоит Сариа Кәарцхиаԥҳа. Есԥхынра арра-патриоттә лагер рхы аладырхәуеит хыԥхьаӡара рацәала ахәыҷқәа. Уажәы Гәдоуҭа ақалақь аҿы еиҿкаау алагер еиднакылеит Аԥсны араионқәа рҿынтә 35-ҩык ашкол хәыҷқәеи фҩык аинструкторцәеи. Ахәыҷқәа рыԥсы ршьоит, ихәмаруеит, убри инаҷыданы ахаҵа иҟазшьақәа рылазааӡо еиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәа рхы рыладырхәуеит. Раз. Два. Раз. Два. И ещё раз давайте. Раз. Азыҟаҵаҩцәа ахәыҷқәа хылаԥшрада иаанрыжьуам. Аԥышәа змоу арратә тактикатә федерациа алахәылацәа ракәзар, ишьақәыргыланы ирымоуп аспорт, арратә патриот ааӡара иаҵанакуа рхатә план. Ҳаргьы ахәыҷқәа ҳрылагыланы ҳалшарақәа ԥаҳшәеит еиуеиԥшым аспорт хкқәа рҿы. Аҿартә политиказы аҳәынҭқарратә еилак аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Михаил Цкуа иазгәеиҭеит, абас еиԥш иҟоу алагерқәа аҿар рааӡаразы ишхымԥадатәиу. Сынтәа араҟа имҩаԥысуа алагер аҟны хеҭапк ала имҩаԥысуеит, етапк аҟны, х-гәыԥк, нас гәыԥк аҟны 30-ҩык иалахәуп. Алҵшәа иаҳаурц иаҳҭаху раԥхьаӡа акәны араҟа ижәбоит ахәыҷқәа роуп, зегьы ҷкәынцәоуп, ҩаԥхьа аррагьы рзыԥшуп, тактикатә ганала ҳасабла ҳазнеиуазар, ҩаԥхьа ирыхәоит ҳәа ҳгәы иаанагоит, патриотизм ганала ҳаԥсадгьыл азыҳәан агәыбылра ирымоу, абзиабара ирымоу, еиҭахгьы ицнаҵоит, нанҳәамза 5 рзы иалагеит ари алагер, анҵәамҭазы нас ахыркәшара нанҳәамза 23 рзы иаҳгәеиҭоуп. Иҟоуп ари алагер есышықәса бзиа ибаны иаҭаауа реиԥш, раԥхьаӡа акәны зхы алазырхәуагьы. Урҭ ргәаанагарақәа ҳзеиҭарҳәеит. Сара абри алагер аҿы даараӡа исгәаԥхоит, аҩызцәа рацәаны сымоуп, ҳаицыхәмаруеит, ҳаицыҳаԥоит. Абас еиԥш иҟоу апалаткақәа рҿы ҳацәоит ҳара, иҟоуп ҩыџьа-ҩыџьала иахьыцәоу, иҟоуп хԥа-хԥала иахьыцәоу. Насгьы ҳамаҭәақәа ҳара ҳанҽаҳкәабо ҳала иҳаӡәӡәароуп, ицқьаны ҳшәаҳҵарц азыҳәан. Военный лагер аҿы ҳауп, аҩызцәа рацәаны исымоуп, аишьцәагьы ауп, КПП ҳамоуп зны-зынла, ныхәлагьы ҽынлагьы. Абри алагер аҿы иугәаԥхо? Аиеи, ари алагер аҿы сара даараӡа исгәаԥхоит, ара ҳаиуеит, ҳаԥоит, ҳахәмаруеит, ҳаҩызцәа рацәаны иҳамоуп. Алагер зхы алазырхәырц зҭаху аҿар рзы уи ахыркәшара аҟынӡа иҟоуп аамҭа. Сариа Кәарцхиаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. 10 мш рыҩныҵҟа Очамчыра ақалақь аҿы аҽеизгарақәа мҩаԥыргон каратэ-до Киосинкаи аспортсменцәа. Дара еиҿкаан ари аспорт хкы афедерациа аԥшьгарала. 10 мш инеиԥынкыланы 35-ҩык акаратистцәа аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥыргон Очамчыратәи абокси аиқәԥареи рышкол ахыбраҿы. Каратэ Киокусинкаи Аԥснытәи афедерациа аиҳабы Витали Чиҭанаа иазгәеиҭеит, ас еиԥш аҽеизгарақәа аспортсменцәа рԥышәа аизырҳаразы ишыцхыраагӡа дуу. ҳкаратистцәа ари аспорт хк азы аихьӡара бзиақәа шаадырԥшуа. Инициатива эта была, значит, прежде всего Зураб Мурадян, инструктор наш вот в Очамчире находится, отделение Федерации Киокусинкай Абхазии в Очамчире. И, само собой, федерация наша. Впервые, кстати, по боевой технике сборы не проводились. В сборах участвуют 14 сухумских ребят, очамчирских детей 12 с тренером. Значит, и Исмаилов Рамиль, старший тренер сборной Волгоградской области. Раԥхьаӡа акәны Очамчыра имҩаԥысуаз аҽеизгарақәа ирылахәын Волгоградтәи еизго акоманда ахаҭарнакцәа 10-ҩык. Дара разыҟаҵаҩ хада иҳәеит, ара рыҟазаара иалагӡан аспортсменцәа рпрофессионалтә ҩаӡара акыр ишазҳаз, арҭ аҽеизгарақәа зегь раԥхьаӡа иргыланы хықәкыс ишрымаз аԥышәеимадара. Все ребята действующие спортсмены, выступающие. Вот, по просьбе Зураба Мурадяна и Виталия Читанавы мы согласовали этот лагерь. Давно собирались, всё никак у нас, то у них соревнования, то у нас. Никак не получалось. В этом году всё-таки мы нашли время и ничуть не пожалели то, что провели сборы в таком прекрасном месте. Асасцәа рыбжьара дыҟан хынтә адунеи, ҩынтә Европеи, хәынтә Урыстәылеи ирчемпионхахьоу аспортсмен қәыԥш Тельмар Мамедов. Раԥхьаӡа акәны Аԥсныҟа иааз аспортсмен араҟа иибаз-иаҳаз акыр агәахәара инаҭеит. Впервые сегодня в Абхазии появился. Так, честно, не ожидал, что такие сборы прикольные будут. Естественно, с ребятами постоял в парах, знаниями где-то поделились, что-то новенькое для себя взял, и также они для себя что-то новенькое. Ну и в дальнейшем, конечно же, планируем сюда приезжать. Аҽеизгарақәа рнаҩс аспортсменцәа аӡәырҩы рылахәхараны иҟоуп адунеитә еицлабрақәа. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, нанҳәа мза 10 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиахоит, уахынла 17-22, ҽынла 26-31 градус рҟынӡа ишоурахоит, амшын аӡы аҟәандара 25 градус. Абри ала Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, ҩаԥхьа ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.